Díodich nó díodhuit. Ceart gur leor, déanaimis é seo. Piongain, mó Phiongain. Cat, mó cat. Tá an cat dubh. Is cat dubh é. Is cat Seapánach é. Dragún, mó Dragún. Roth, roth. No, roth. Gluaisrothar. Tá an Dragún ina hí an ngluaisrothar. Is féidir leat freisin. Tá an Dragún ina hí an ngluaisrothar. Is Dragún é seo freisin. Crúb, liathróid. Tá liathróid ina crúb ag an Dragún. Eireaball. Sciatháin. Lámh ó nó lámh. Mó lámh. Mó lámh. Ordóg, méar, ceithre, mhéar, ceithre. A haon, a dó, a trí, a ceathair. Cyfeid méar atá mó lámh. Tá ceithre mhéar agus ordóg mó lámh. Sin é dó lániu, slán.